Bandolo Kristo Yesu nde dindolo na musango babe dongolasu o dina la tete munana mudi musangi. Amen. Onyola jowela sula bonu bwa wenge di mala o langa okalata Yeremia bepasi ba osamba miemba mwaba na milalo na mwaba na minei. Nde na dimalanga mo esele biso dilongi mwenge bebwe belalo na milalo senga doyela mutatedi. Senga doyela mutatedi tetene yanga mwititi midongi mau mipambila etumetum na dibemba beba mutatedi momenemo njanyemedi jongwanemo wasamidongi tobulu pulisemo tonjiketum belalo sengamise ya o eyan midongi mau mimimeya senga pedo ila songo wasamoto owemieno ingele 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 midongi mau mese ingele ingele wana midongi ma Yesu. E senadi wane midongi mongo wa Kristo ndeke milema midia mi muwele biso momene miudi ngajende midongi mongo na mbale tete tongu ane yalango bamseben betemedi onyolasu denge dimende dangwa o wasaba pepe o nyola dibemba longo. Amen. Yeremia bepasi samba miemba mwaba na milalo na mwaba na minei otenetila bena bianedi na bolino babo bendena binio sengane doilam nde na mabe lobalanyu binio pe lobe tumbala dangweya o mangeya na mateseyeno binyo na lobemu nam. Nde basisenganba toleke matoi mabu badangu nde omongele mabu momene okokwa milema mabu mabobe bumbele nde mbambusa basi leyele mba boso. Amen. Bona tete na bona yeye mun museya mwende doila tete boso batumba le na dipotise momene na mo tete nde amakwalisane mutopeda mudi na abaise babo buka te na basengane doila nde amende be lobalabu babo pe bamende be tumbalao badangwe omangeya ateseyeno babo na babe muna basisengi mun museya mwepe onyola owana mba wenge bibeledi basango betiti bodilo na bi na doila wasele nginya o matoi masubuka doila loba doila mambo mawase linginya o matoi masubuka doila loba nyanyena nika yeno pe mbale na wase esima diele momene na doila tete biso bena je wase ebobse biso nyolo osenga doila wase nde jongele punda ese na tete akwadina je owase nde dititi ba wase. Di láŋgi tɛ́ bisɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ ka ɓá wásē kɛ́ yɛkɛi tɛ́ŋgɛ́ di sí ɗoŋgamɛn, di sí mɛndɔ́ pɛ́ tɔ ɓɛ́ tɔ bunya ɓá mɔ́ tetɛ́. Mɔ́mɛ́nɛ́ óŋgwanɛ bisɔ́ ná dí seŋge dóí láō. Di ka se mɔ́ ó seŋganɛ lásu ka lóɓá lásu ná dí wɛlɛ ɓɛ́ mɔ́ tɛ́ mú náō bisɔ́ ɓɛ́sɛ̄ túmba láō ó dina lá Yésu Kristo. Amen. Masôma má ɓɛ́ na wá, Yehova lóɓá lá loŋgɛ́, nyɔlá yé na eyala bôn bunia. Ye na moto áwusánɔ́ kwala na e ɓɔ́psɛ nyólo. Nde kúmba na misisá másu, madíɛlɛ́ ndé bisɔ́ maŋgeá má pɛ́ ɓwéá bisɔ́ ndédi. A ɓéá bisɔ́ ná di sí ɓɛ́nɛ́ ndɔ́ti mpúli tɔ jémeya etûm na wá. Na seŋga lá dóí lɔ́ŋgɔ́ na pupɛ lá maŋgeá ó matɛ́sɛnɔ́ bisɔ́. Ɓá wɛlɛ ɓolana ó ɓɛ́ lóɓá lásu. Bisɔ́ pɛ́ dí ɓɛ́ ndé túmbá lɔ́ŋgɔ́ nde ná dí kusanɛ wá munam. Onín wásē na ónyólá mɔ́ny ó dina lá Yésu. Dí njaɓeya dí ɓɛ́ lá mikúsa na ɓána ɓá nyué. Tetɛ́ dí ɓɛ́ jaɓeya ónyólá mbóa tɛ́. Ate dí ɓɛ́ jaɓeya ónyólá moto tɛ́. Lóɓá lá joŋgisɛ lásu. Dí ɓɛ́ jaɓeya ónyólá ɓeloŋgi ɓá mwembá mɔ́ŋgɔ. Yá, á wanyá ŋgum yá. Okɔisɛ yala ŋgɔ́ mléma mɛ́sɛ̄ má nyɔ́ŋgí. Yá, ó dina lá Yésu Kristo. Amen. Mɔ́mɛ́nɛ́ Yehova á telɛ wíndá mɔ́ny ó mɔ́ny ányू, á námsɛ binyɔ́ na eyalá áō ó Kristo Yesu. Amen.